Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning akangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Arni Kimi Production ahin pen kasonse ponnon Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi ilitum labangso video along labangso video aputhak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Arni Kimi Production ahin pen kasonse ponnon Karbi lun kanarjan kimi amen lake Ekai Arjon. Ekai Arjon aphan nangkanghon, nephan nangdo pute. Iji nangphan kanghon ne chethe, jutje tike o. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen cheparjan theknei abangphu Bipul Terang. Lapen Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen cheparjandun theknei abangphi Mirmili Hansepi. Alanglitum banghini penang an Karbi lun kanarjan cheparjanpon ilitum thekpon-ik longlo. Alanglitum kechengsi cheparjanpon lun kanarjan amen lake Girlfriend. Lapen ke puthot alanglitum cheparjanpon Karbi lun kanarjan amen lake Poho. Lapen ke puthot alanglitum cheparjanpon lun kanarjan amen lake Riro Atam. Lasi puthot alanglitum aphan ilitum labangso lun kanarjan along thekpon-ik longji. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong manpeng kedo alunsepo Chingbai Tisso. Lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen manpeng kedo alunsepi Nitu Timungpi. Labangso alunjir music director lake Omit Rongpi. Labangso lun kanarjan along makeup artist lake Rublin Teronpi. Labangso lun kanarjan director of photography lapen editing abangphu lake Bhaskar Jyoti Dole. Labangso alunjir lyrics tune abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Labangso lun kanarjan selampon lake Nexus FX Creative Studio along. Labangso lun kanarjan along aerial shoot abangphu lake Niren Rigon. Technician abangphu lake Komol Mahalia. Labangso lun kanarjan producer lake Mongol Singh Ronghang. Ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Arni Kimi Production YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik vetlo. Kardom.